Exodus bung 3. Pathianin Mosi a sam. Mosi in a sungpa Midian siampu Jethro belam honte a ching hi. Gamdai nunglam a belam honte piin Pathian tang Horeb pha in a hongpai hi. Pawn lak apan meikuang in a kiangah Toupa angel a hong kilak hi. A en a, ngaiin, meiin loubuk a kuang a, himahleh loubuk a kang kei hi. Mosi in, Ka kihei dia hiai thil muh thupi bang ziaka loubuk kang lou ahia ka va en ding, a chi hi. Huchi a en dia kihei lai Toupan a muhin, loubuk apan amah a sam a, Mosi, Mosi, a chi hi. Aman, Hiaiah ka om, a chi hi. Aman, Hiai mun hon naih ken, na khepek apan na khedapte suahin, na dinna mun lei siangthou ahi, a chi hi. Hiai a chi laia, Na pa Pathian, Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian ka hi. Mosi in Pathian a et ngam louh ziakin a mai a sel hi. Toupan, Aigupta gama ka mite thuakgimna ka mu a, a tung ua nasem heutu ziaka a kah uh ka zata hi. A dahnate uh ka thei hi, a chi hi. Aiguptate khut apan amaute pi khe ding leh huai gam apan gam hoih leh za, bawngnawi leh khuaizu a luang gam, Kanaante, Hitte, Amorte, Perizte, Hivte leh Jebuste gam tun dia hongpai suk ka hi. Huaiziakin tuin ngaiin, Israel suante kah thawm ka kiang a hong tungta. Aiguptaten amau a nuaisiah dan uh leng ka mu. Huaiziakin tuin kisain Pharaoh kiangah ka hon sawl ding, Aigupta gam apan Israel suante ka mite na hon pi khiak theihna dingin, a chi hi. Mosi in Pathian kiangah, Pharaoh kianga hoh a, Aigupta gam apan Israel suante pi khe ding kei kua ka hia, a chi hi. Aman, Na kiangah ka om ngeingei ding, ka hon sawl chih hiai nang a dingin a kitheihna ahi ding. Aigupta gam apan mite na pi khiak khit chiangin hiai tang tungah Pathian na na sem ding uh, a chi hi. Mosi in Pathian kiangah, Ngaiin, Israel suante kianga ka hong pai a, na kiang ua hichibang a ka va gen chiangin, na pipute uh Pathian in na kiang ua a hon sawl ka hi. Huan amau ka kiangah, A min bang ahia, chiin a hon dong ding ua, ken a kiang ua bang ka gen ta dia, a chi hi. Pathian in Mosi kiangah, Ka hih ka hi, a chi hi. Huchibangin Israel suante kiangah na gen ding ahi, Ka hih in na kiang uah a hon sawl, a chi in. Pathian in Mosi kiangah a gen behlap laia, Israel suante kiangah hiai gen in, Israel suante Pathian, Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian in na kiang uah a hon sawl hi. Hiai ka min ahi gige a, suan tengteng tan a kei theih gigena min ahi. Kuan inla, Israel upate kaikhawm inla, a kiang uah hichiin va gen in: Ka kiangah na pipute uh Toupa Pathian, Abraham Pathian, Isaak Pathian leh Jakob Pathian a hong kilak a, hichiin a chi: Ka hong veh petmah a, Aigupta gam a na tung ua hih a omte ka mu ta hi. Huan hichiin ka chi ta: Aigupta gimna apan Kanaante, Hitte, Amorte, Perizte, Hivte leh Jebuste gam, bawngnawi leh khuaizu a luang gam ah ka hon pi lut ding. Na aw a ngaikhe ding uhi. Huchiin na kuan dinga, nang leh Israel upate Aigupta kumpipa kiangah na va hoh ding ua, a kiangah hichibangin na va gen ding uhi: Hebrute Toupa Pathian in a hon kimuhpih a, tuin ka hon ngen uhi: Hon paisak in, gamdai a ni thum lama Toupa ka Pathian uh kianga ka kithoih theihna ding un. Ahi a, Aigupta kumpipan ban thahatna toh louin a hon paisak kei ding chih ka theitel hi. Ka ban ka zak ding a, a lak ua ka hih ding ka thillamdang tengteng Aigupta gam ka gawt ding, huai nungin a hon paisak pan ding hi. Aiguptate mitmuhin hiai mite deihsakna ka pe ding, huan hichi ahi ding a, na pai chiang un khutvuakin na pai kei ding uh. Numei tengin invengte leh a inn a khual tamte apan dangka suang mantamte, dangka eng suang mantamte leh puansilhte a leitawi ding. Huchiin huaite na tapate uh na silhsak ding ua, na tanute uh na silhsak ding uh. Huchibangin Aiguptate na lok ding uhi, a chi hi.